Ambuye akudalitseni chifukwa cha nthawi yabwino imene mwayiperekanso kwa Ambuye, ndipo Mulungu abwezeretse nthawi imeneyo ngati munali ndi zochita zina. Tizikupemphaniko kapena kukumbutsani kuti chinthu ichi musalole kuti chingokhala mwambo chabe kwa inu, komano mulole kuti chikhale ndi chochitika ku moyo wanu wauzimu, chifukwa mukangochitenga ngati chinthu cha mwambo, kudakakhala kwabwino kunena kuti musaziyambe nkuziyamba komwe. Ndithu ndithu, ndeno zofunika tizitenge ndi kuziyika munchochitika, kunena kuti zikapindulitse moyo wathu wa Chikhristu kapena moyo wathu wauzimu. Aleluya. Tiyeni pakuyamba pa zonse tingotsekula ndi pemphero. Ambuye wathu Yesu Khristu, zikomo chifukwa cha nthawi yabwino mwatipatsanso kuti tikamve kuchokera kwa inu. Tsikani, lankhulani nafeni, dzudzulani, phunzitsani miyoyo yathu. Mu dzina la Ambuye Yesu Khristu apemphera. Amen. Tiwerenga malemba kuchokera ku 1 Akorinto chapter 1, ndipo tiyambira vesi yake ya 26 kulekeza 29. Akuti, pakuti penyani mayitanidwe anu, abale, kuti sayitanidwa ambiri anzeru monga mwathupi, ambiri amphamvu, mfulu zambiri iyayi, koma Mulungu anasankhula zopusa za dziko lapansi kuti akachititse manyazi anzeru, ndipo zofoka za dziko lapansi Mulungu anazisankhula kuti akachititse manyazi zamphamvu, ndipo zopanda pake za dziko lapansi ndi zonyozeka anazisankhula Mulungu, ndi zinthu zoti kulibe, kuti akathere zinthu zoti ziliko, pakuti thupi lililonse lisadzitamande pamaso pa Mulungu. Ambuye akudalitseni. Pa lemba limene tawerengalo tikufuna tingotengapo phunziro lochepa limene tikulitcha kuyitana kapena kusankha kwa Mulungu. Aleluya. Munthu wina aliyense asanafike nacho Chikhristu pa chindeinde amakhala kuti ali ndi mbiri mwinanso yolakwika yonena kuti nthawi imeneyo Mulungu adali asadamuyitane, Mulungu adali asadamufune, asadamukonde kuti abwere mu chochitika cha Chikhristu. Nthawi zina zake Mulungu amalola dala kunena kuti iweyo moyo wako uyambe kaye ndi uchimo, usachiyambe kaye Chikhristu, cholinga chonena kuti ukazayamba Chikhristu anthu akamadzanena zoti tchimo uzidzakhala kuti uli ndi umboni, chifukwa tchimo lodalira wako. Ndi zimene Mulungu wathuyo amafuna. Safuna azikamba chinthu choti sulidziwa ayi. Iwe sunganene kuti maluzi aluvuta onena iwe sudakhalepo mmaluzi. Sunganene kuti njala imawawa onena kuti sudagonepo ndi njala. Zimasowekera kunena kuti ukhalepo kaye ndi chochitika pa chinthu chija kuti uzichifotokoza bwino. Ndi imenenso zimachitikira ku Chikhristu. Sitingakhale ana ake owomboledwa ngati sitinatayidwepo. Timasweka kaye kuti ifewo tikhale otayika, kuti pamene Mulungu azibwera atitenge, ndipo akatitenga tikakhala mu dzanja lake, pamenepo ndi pamene timanena kuti Mulungu ananiwombola. Aleluya. Ndeno timawerenga lemba amakamba za mayitanidwe, kuti Mulungu pakuyitana kwanu, abale, muone sanayitane anthu amene aoneka anzeru kapena anthu amene aoneka amphamvu ayi. Mulungu nthawi zonse amakhala ndi dongosolo pochita zinthu, ndipo mukati mulione dongosolo la Mulungu limakhala losamvetsetseka. Mulungu akati achite zinthu amachita zinthuzo koma zosamvetsetseka, zonena kuti inuwo mutati muyambe olingalirapo simungazimvetsetse. Nchifukwa yake ena adafika pogiva Chikhristu, alugiva ugivira Mulungu, aluduwa za Mulungu zantopetsa, chifukwa zuka zosamvetsetseka zunibalalitsa. Chifukwa chani? Mulungu ndi imene amachitira, amachita zinthu mu njira yonena kuti wina wake asave. Limatero Baibulo kuti ndalankhula dala kapena ndachita dala izi kuti kuona aone koma asaonetsetse, kumva amve ndithu koma asamvetsetse. Ndi imene ali mawu a Mulungu, amafuna ndithu kuti niwo kumva mumve koma musamvetsetse. Zimasowekera kupemphera molimba. Aleluya. Ndiyeno tikunena kuti Mulungu sagwira ntchito mu zinthu zamphamvu kapena zinthu zooneka bwino ayi. Mulungu dongosolo lake limakhala limene anthu samaliyembekezera, chifukwa nthawi zonse malingaliro a munthu amasiyana kutali ndi malingaliro amene Mulungu anali nawo. Chifukwa chani? Mulungu dongosolo lake limabwera mu njira yophweka pamene munthu amafuna njira zapamwamba. Ndiye pamene dziko lunjira kumakono, anthu akuyembekeza kunena kuti Mulungunso madongosolo ake asinde, ambobwera wachimakono. Ndi chifukwa chake anthu panopa zopembedza azilowetsa muchimakono za chalichi chalichi akathauza muchalichi mukhozovala asisi. Kodi lili chipulumutso chili mu mtima? Chifukwa chani? Za Mulungu afuna azipititse kumakono, chifukwa chonena kuti dziko luchita makono. Koma ndikuwuzeni, dzikolo linachita chimakono mwa mtundu wanji, Mulungu sadzachita nawo chimakono. Mulungu amagwira ntchito mu zinthu zophweka. Aleluya. Sayenda mu zinthu za nzeru, sayenda mu zinthu za mphamvu, sayenda mu kutchuka. Utumiki wa Mulungu, Mulungu saugwiritsa ntchito pofunira kutchuka. Mulungu sayenda mu zimenezo, amayenda muti zinthu tonena kuti ndi lophweka, toti anthu inuwo simungatimvetsetsayi. Kusankha kwa Mulungu. Aleluya. Ndiye tikumuona Mulungu ameneyo anadza mu njira yosayembekezereka pamene dziko lapansi linagwa mu uchimo. Anadza mu thupi lochedwa Yesu. Haleluya. Atadza mu thupi lochedwa Yesu, anabwera kuti aliwombole dziko lapansi, alifere dziko lapansi. Ndipo Afarisi amene anali kudikirira Mesiya ataona maonekedwe a Yesu adati, "Aya, Mesiya ndevu sizingakule chonchi. Mesiya akabadwe kwa Mariya." Chifukwa chani? Anali Mulungu atabwera atayitana mwana wake mu njira yosayembekezereka. Haleluya. Ni imene ali Mulungu dongosolo lake, amachita zinthu mu njira yonena kuti simungazimvetsetse. Zosweka muzipemphera molimba. Aleluya. Ndiye tikuona kuti Mulungu amabwera mu njira yophweka monga choncho. Olo kusankha kwake pa zinthu amasankha mu njira yophweka monga choncho. Mungotenga chitsanzo cha Mose. Haleluya. Mose mayitanidwe ake Mulungu sanamuyitane chifukwa kuti waphunzira kwambiri ayi, chifukwa ena amati Mulungu anayitana chifukwa kuti muli nka degree. Nkhani yake si imeneyo. Mulungu amayitana mukakhala chochitika cha uzimu mkati mwakomo, limene amachitira Mulungu. Ndi chifukwa chake malemba limene tawerenga kuti sadasankhe anzeru ayi. Suti nuti musamapita sukulu, sukulu nkofunika, koma ali sadasankhe anzeru. Mulungu makidwe sayenda kwambiri mu zinthu zapamwamba. Yeyo amagwiritsa ntchito tizinthu timene tioneka tophweka, timene niwosima tiyembekezera. Ndenu mukalowetsapo chimakono chanucho, mupeza kuti mulutsutsa zimene Mulungu ananena. Mulungu akuwuzani mubatizike ku madzi ambiri, inu mwalowetsapo chimakono, madzi aluvuta otaboda olunyanya bilu, ndiye pano obatizingobatiza ankapo. Mwangolowetsa chimakono pa mawu achani a Mulungu. Ndiye Mulungu sayenda mu zimenezo ayi. Inu muchita chimakono chanucho mumaliza, koma Mulungu adzakhala amene adalili, chifukwa ali yemweyo dzulo, lero ndi ku nthawi zosatha. Haleluya. Ndiye Mulungu anasankha anthu amene anali ndi mbiri zosakhala bwino, mabalidwe awo osakhala bwino. Amawayitana anthu ngati amenewo ndi cholinga chonena kuti dziko lapansi likamawaona anthu aja lizinena kuti indedi Mulungu amasintha. Chifukwa sungakhale iweyo wosinthika ngati sunakhalepo oyipa ayi. Zimasweka iweyo ukhalepo oyipa ndithu, kenako Mulungu akakuyitana uzinena kuti koma inewo kuchokera tsiku lakuti ndinangoti namboyenda nambo Yesu Khristu ninasinthika. Olo dziko lapansi likamaona lizichita manyazi. Kuti aya koma akuluakulu anthu amasinda koma si izi sizomwe naona kwa yawo mmene amamwera akulu awo mmene amaswirira uyu zigolo amachitira uyu zolanga zina choncho silimembekeza zimasweka choncho suzusweka kuti niwo muziziyang'aniranso pansi ayi kuti newo inde za mulungu zindimafuna nditamapanga koma ndanyanya usuta ayi. Mulungu afuna munthu ngati iweyo chifukwa mayereredwe ake safuna chosasutawo, afuna iweyo osutawo. Cholinga ukasinda dziko lapansi litsimikizire kuti mulungu zoonadi amasintha. Haleluya, Amen. Ndiye tikuona kuyitana kwa mulungu meneko sasanga zophwekayo amafuna inu asisi amene muli hule cholinga mukasinda dziko lapansi lichitire umboni kuti mulungu zoonadi amasintha. Mulungu akasinde munthu oti samwa mowa akhala nda zimasweka kuti amweko kayemowa kuti azili ndasintha ni mkamwa azikhale chitsimikizo adabvapo mmene mowa umatani wakumene. Haleluya. Ndeno tikumuona Ambuye Yesu Khristu atabwera mu njira yophweka choncho, anabwera mu njira yosayembekezereka mpaka na Afarisi sanamukhulupirire chifukwa iwo amayembekeza kuti ngati ni Mesiya abwere mu banja lapamwamba, kabalidwe kapamwamba, azidzavala kavalidwe kapamwamba, azidzakhala ndi nyumba yapamwamba. Koma adabwera mu njira yosaukitsitsa, yonyozeka, mu njira yoti anthu samayiyembekezera. Kodi kuti uyambe chikhristu sinkhani kuti iweyo uli ndalama ayi. Mulungu alufunanso iweyo osaukawe. Adakuwuza ndani kuti chikhristu chimavuta ndalama? Yesu adabwera mu banja la umphawi, anakula moyo wa umphawi ozunzika, koma anatumikira mulungu. Suzusweka ukhaleka nkena kake ayi. Chimene mulungu afuna si ndalama zako. Mulungu zimene afuna ndi moyo wakowo kuti upulumutsidwe basi. Haleluya. Ndiye mulungu amabwera mu njira yophweka choncho, safuna zapamwambayi, alufuna iweyo, iwe uwonera alufuna ndithu iweyo cholinga usinde ndithu ulape ubatizidwe mubatizo olondola ni zimene mulungu alufuna basi. Timachimo tako tijatsuke tichoke tipite kutali ndi moyo wako ni zimene mulungu alufuna pa iweyo. Singaniso tuzinyalanyaza ayi. Lapa m'bale wanga, lapa, nthawi kulibe. Wekha ukozoona mmene zinthu zuvulira, mmene zinthu zusinthu usembeke kuti zibwereranso pamtamasalale kulibe. Chimene chikufunika iweyo ungolapa kozeratu moyo wako nthawi idakalipo. Haleluya. Ndiye tikumuona mulungu ameneyo kusankha kwake. Mukhozaona Ambuye Yesu Khristu atabwera pa dziko lapansi pamene amatenga ophunzira ake samasankha ophunzira pamwamba kuti nipite kwa Afarisi popeza za Yesuzi za ambuye ambuye zadazimvetsa kale ndiye ndikatenga kuwaphunzitsa zina ozimvetsa mophweka ayi. Adakasankha mavenda, adakasankha anthu otolera msonkho amumsika odula matikiti na amene amakasankha ndani? Ambuye Yesu Khristu. Ukasankha anthu asodzi na amene amakasankha, samakasankha malenji lovayi pokuze wewe wachitika mwayi alikufuna zitengere wewe uvomera fa munthu akati akufuna zimatengere woyanga sikuti amayiro kakamiza. Mulungu sadzakakamiza kwa munthu olonyinyirike. Mulungu alibe nazo ntchito bola wakuwuza kuti iye akufuna iwe ukakana basi sakujoletsanso ayi. Ni imene amachitira muno. Ndesali akakhala muombolo ngati silinali ochimwa zusweka kuti khaleke mu uchimo kuti mulungu atitane tile onyozeka choncho ku dziko lapansi. Dziko lapansi lilachotsa chiyembekezo pa ife ndi pamene mulungu amabwera kuti adzabwezeretse chiyembekezo chathu ku dziko lapansi kuti dziko lapansi lidzatsimikizire kuti ndi zoonadi mulungu amasintha. Aleluya. Ambuye akudalitseni. Zingosweka inu mbele wanga mulungu wanga ndi wina aliyense amene akuonera kunena kuti mungokhala moyo wosintha. Musachitenge ichi chamwambo koma mutenge kuti ichi chikhale ndi chochita ku moyo wanu wauzimu. Mulungu akufunani wasankha dala inuwo zimene mwabvazi zizi ena ake oluzisowa ena ake oluwiringula padakali pano kuti ambuye ambuye ine mudakandipatsanso second chance koma kulibe second chance mwa inu omwewo. Awa simanepo kapena mayeso a standard 8 kuti zidzatuluka kuyamba kena kudzabwera second selection ni one selection basi ndizilengera amene niwo mungachitire. Ambuye akudalitseni. Tendipemphere. Ambuye Yesu Khristu, zikomo chifukwa nthawi pamwamba imene mwatipatsa kuti timve kuchokera kwa inu. Lolani chinthu chikakhe chochitika miyoyo yathu. Muthandizeni, muthandize wonse akumvera. Mu dzina la Ambuye Yesu Khristu apemphera. Amen.